Ce fut bien tard que je pensais comprendre. On ne comprend pas avec l'âge, on comprend avec le temps passé à éprouver. Tant qu'on s'est pas risqué à la nuit, on n'a pas vu le jour en somme. Faut s'extraire de la logique pour effleurer la lucidité. Je commence à comprendre. Quand tu ne vois plus les poivreaux comme des gens que tu ne voudrais pas voir, ça te change. L'alcool change un homme et ce nouvel être chancelant et crasseux te change aussi, on le sait bien. C'est pour ça que tu fais semblant de pas les voir quand tu les croises. Mais il y a une fausse excuse. J'ai toujours pensé qu'il fallait mieux être mal vu par les gens que d'être invisible à leurs yeux. Il le sait bien le poivreau, qu'il devient sa bouteille de pinard. Transparent par moments, et lorsqu'on regarde de près, c'est une couleur vermeille comme les raisins de la vigne qu'on observe sur leur pif. C'est marrant qu'on dise que pour déceler la qualité d'un vin, il faille un bon nez. Avec un tarin pareil, une certaine expertise aurait dû naître naturellement. Question d'excès. Bref, j'en reviens à mon constat, mon terrible constat. C'est que l'alcoolique que tu vois, on voit tous le même partout, dans chaque ville, ce n'est pas par dégoût que t'en détournes les globules. C'est pas par répulsion pour sa dépendance. T'aurais pas autant d'alcoolo à temps partiel sinon. C'est un loisir avec un nombre d'adhérents toujours croissant, la bibine. Tout le monde parle du football. Va faire un recensement des alcooliques du week-end et tu verras que c'est le sport national. Banquier, assureur, avocat, directeur, professeur, ingénieur, tous champions du goulot. Mais j'ai demandé à un pote médecin, il m'a dit qu'il n'y avait pas d'admission pour jouer à cause de l'alcool. Par contre pour des cirrhoses, il y en a. Non, c'est donc pas ça. Je commence à comprendre. C'est la peur dans leur regard qui effraie et renvoie nos craintes de mortels. Tous ces perfusés au Bordeaux, outre le fait d'avoir un abreuvoir à larmes sous les yeux qui ne se vide jamais, conférant à leurs yeux un air de désarroi et de tristesse permanent, ont le dos courbé comme Atlas, et baissent la tête comme un chien que l'on vient de battre. Ils ne lèvent la tête que pour permettre à la bistouille d'être transvasée de son récipient premier à l'œsophage. C'est tout. Ils parlent fort, pour taire la rumeur intérieure. Ils tentent de masquer le bruit de la peur par davantage de bruit. Mais c'est la peur, uniquement. Ils croisent les regards avec peur. Parfois l'alcool leur confère un bref moment de colère, d'irascibilité trompeuse, qui agit comme le maquillage sur une femme laide. Une duperie en somme, qui s'évanouit dès la première larme, dans les deux cas. L'alcoolique a peur, et son regard agit comme un miroir qui nous renvoie à notre propre peur de mortel, notre lâcheté face à la réalité. Car on n'a jamais vraiment peur de la chose, de la situation, de la personne. On a toujours peur de notre posture devant la chose, la situation ou la personne. On n'a pas peur d'un examen, on a peur de ne pas réussir l'examen. On n'a pas peur d'un adversaire, on a peur de ne pas être à la hauteur de l'adversaire. Et on n'a pas peur d'une femme, on a peur de ne pas être suffisamment attirant aux yeux de cette femme. Et l'alcoolique a cette crainte qui ne le quitte jamais, ne pas être suffisamment homme face aux hommes. Il a compris que l'alcool ne dissoudra jamais ses problèmes, mais que sa dignité est déjà bien dissoute dans le breuvage. C'est une fuite, par peur. Dès lors, comme l'alcoolique boit pour échapper à la réalité, on se divertit pour échapper à la réalité. Comme l'amateur de pinard boit pour échapper à la mort sociale, on se divertit pour échapper à l'idée même de mort. L'alcoolique à l'alcool, on a le confort. Même bataille.